Henjere ya moyo gosira chiseme himeye bunge ya Kitutu Masaba nigo mujumbe bunge yo homuski krifu kisairo ara omoyega woko igore birasi bibere hase skuru yo brosu yageke yego toka se wadi ya magombo abubo igo irachinga ke chuko kwanira hegati ya magendro ayekiranire hase wadi yo anene chiskuru ukwanekero kyomoyego yo nigabarai hawekirana abo gati abo mujumbe onothi mugirango homuski chwashinyamoko Aboigo homo wakirishi wabangina himeye kaunti Nyamira homo ngina cherusha momanye niko baira chinga kicho gukwanira igoro yobora yobuya muri kitofadi gadi kisemba na roboti rwa senchira yobwikirano nase umuyiga bwo igora ebirasi bibere ase skuru yoboroso yageke umuyiga uragwa n'umubunke Kitutu Masaba umuske Clive Kisairo togate abanko barosetore birasi bibere complete moroje birasi biri byabire ebirasi biko abana baitesiko ebirasi bigwate chiloka ebirogo whiteboard the ceiling ekerasi ekia ebiroro burabogo so nali abana baito banyora sagi abago so nyambari ageke Nyamwanga primary yamachana mpaka Nyamwanga kere skulu ya nyori birasi bibere bunebi bigweka ine photocopy yamachana birasi bitatu nyaguku secondary liko robandra ali akwamete mwali baita na alikolete ikarabase aiga abayibori imbasabwa wika abana babange aso kurigereria puna amasomo abo agenderete naboigo abayibori abaiga nigo basabirwe bakwanire abana babo igoro yo kubirenda byonsi ebiga bakoreirwe abayibori tebe abana baito bintu birto abekirali babirende umwana gakubuna eloka principal tafadhali umuyibori akoletere lokende naliye konyo umwana uri ndo mukuri maiga yae ni numoko lenda abantu abago chikorosia community yaito a future yaito oika era sama bokaino so you must take care of these children abana ko bachire school umwana gago chamarogoba nonye tumaetigo soma aya motabi ntango ndararo rikigwakora ukwanira igoro yobora yobuya nigo umubunge bwebunge ya North Mugirango Moskecho Ashinyamoko akwanira igoro yobuya bwogochora umurai asentunda ya kabere anene asoria okorekana gukora amagenderero lisito North Mugirango bange tentunda ya kabere bone ko baraisi karuko bwati amagenderero emipange lyons kwa vekira sengijo korera abantu baitu namaskania manene ekera banta bange bakuvuga kuruchi nyomba cyabo lituko riri wagachikura bataigotebererigwa kwanyora bachire bagochorire ekiagera ese myaka 5 moko rebina kunirega eyende mwangete in advance inde 2027 baka 2032 moko nyanandi na iranira Chingaki echecho nigo siasa che kaunti ya Nyamira naboigo ogosira Dr. Fred Matiang'i yaira ribagariaye momanyeti nje mama county Jerusha momanyi ochikoryo bugabana kwa Nyamira 2027 mara tayari tuliyo bugabana no ntegisairo nonye tore nera nare ensemo ya yare ese siasa kiro muntu nara asale yako sikwa osabano igo asende nonde na kisaira sare noale twezi abana inchi tokorere gasi mutu asibadanganye ngatoli ntwanja ini oseto korana twaminyokani moroche nyandi twakuminyokani anganacha yangeye igego tebange ngoko igere ese chubiri nakimoroche ngoko esungukirene irangie mbaliri alafu neli rumario morembe matia ebintu ebingo binyora sitore ngora ino monyabuko tunaelewana nchitinko baira enchera mugo chusira Hinko reporter getembe koroiga se skuru yoboroso yageke yegotsoka imenye wodi ya Magombo ebunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira Jefa Tigad Hisemba